bwatumye ashika ibwami. Kandi icyagiye kutwemeza neza yuko koko yarashigikiwe n'Imana nuko ibyo amaze gushikayo yakoze ibintu na Vashiti byari byaramunaniye gukora. Yari umwigeme atajaruza afise. Umwami baramubwira ati rero reka dukoranya abigeme, babigeme barabakoranya barabazana. Bamaze kubazana, uwa mbere aragenda umwami aramwanka, uwa kabiri umwami aramwanka, uwa gatatu umwami aramwanka. Eske abo babigeme umwami yabanka kubera iki? Tarsis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Bakunzi ba Tarsis Hope Ministry TV, turabaramukije aho muherere hose, haba muri Amerika, i Burayi, Aziya na hano iwacu muri Afrika. Turabaramukije. Ubu tubona turi hano muri studio yacu ya Tarsis Hope Ministry TV. Nkuko tusanzwe tubimenyereye kubamenyesha, turababwira yuko kuri mikoro ya mbere mukaba muri kumwe na Bizimana Bienvenue, benshi bazi ku izina rya Tony. Ukaba uyu munsi dufise umushitsi nyezina, atari umushitsi kuko n'umusangwa yamahane wacu nkuko mwaba mumubona kuri urubuga rwacu kwa Tarsis Hope Ministry TV. Ego reka nawe tumuhakaze nawe yidondore, abwire abatasanzwe batamenyereye kumubona hano akazina kiwe naho hajava. Kaze. Murakoze. Bakunzi ba Tarsis Hope Ministry TV, ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amina. Ku mazina musanzwe munze, ariko reka nsubire nidondore. Izina nitwa Sengiyumva Vincent, ndi umukozi w'Imana, nkorera Imana. Imirimo yanje nk'abasanzwe ndayirongorera mu ishengero ryitwa Nenora Uzima, mu Kirundi jambo ry'ubuzima, risanzwe riri muri quartier Disingagara ku kiraro kigabura Kinyankonge na Ngagara. Ego murakoze kukidondora. Hari benshi bashasha bagize imisado kwikirana kuri urubuga rwacu kwa Tarsis Hope Ministry TV batayi bwakubone. Turinizera yuko umunsi bakubona babone nivyo warugize imisi ukorera kuri urubuga rwacu kwa Tarsis Hope Ministry TV. Turaguha ikaze kandi kuri uno munsi hani wacu mu studio yacu Tarsis Hope Ministry TV. Ariko watugendeye tuzi neza yuko itugendeye ubuje kutugaburira cyangwa Imana. Turaguha ikaze kugira ngo tugaburire cyangwa Imana, nari kwadukurikirana kugira ngo bumvirize ukurikirane ijambo aho duteguriye gira umunsi. Ego karibu. Murakoze cyane. Nkuko mubimenyereye, iyo nje ngaha mbaje kugira dusangira amajambo y'Imana. Ego dusangira amajambo y'ubuzima, amajambo ashobora kutugirira neza, amajambo ashobora kutwubaka, amajambo ashobora kuduhindura, akongera agahindura n'abatuye mu isi yose. Uyu munsi rero tuje kuyaga amajambo y'Imana. Amajambo y'Imana dusanga mu gitabo ca Esteri 2, turahera ku murongo wa 15 turaza gushitsa ku murongo wa 18. Indazo y'amajambo iravuga ngo Esteri atoranywa kuba umwamikazi. 15 nuko igihe cha Esteri kirashika cyo kujanwa ku mwami. Uwo Esteri yari mwene Abihayili, se wabo wa Morodekayi umwe nyene yamurera nk'umwana wiwe. Ico gihe gishitse cyo kujanwa ku mwami, ntiyagira ico yaka atari ivyo Hagayi inkone y'umwami yarinda abigeme yamugereye. Kandi Esteri yashimwa n'abamubona bose. 16 nuko mu kwezi kw'icumi niko kwitwa Tebeti
mu mwaka ugira ndwi umwami Asuwarusi ari ku nganji Esiteri ajyanwa mu ngoro ku mwami Ahasuwarusi. Nuko umwami agomwa Esiteri amurutisha abamikazi bose, nawe arakundwa kara aba ukunzwe mu nyonga ziwe kuruta za nkumi zose, bituma amwambika urugori rw'ibwami mu mutwe, amugira umwamikazi mu gishingo cya Vashiti. Amen. Amen. Ijambo no musi ndabazaniye mwari mumenyereye nigisha nihuta cyangwa se nigisha nyarutsa, ariko uyu munsi turagomba kuyaga tuyage buke buke kugira uze gutahura. Umutwe w'ijambo ravuga ngo Esiteri atoranywa kuba umwamikazi. Esiteri yari nde? Esiteri yari umwana yavutse nkuko twese twavutse, gusa aza kwisanga ari imfubyi atabavyeyi afise. Akura aronka umuntu amurera ariwe yitwa se wabo Morodekayi. Uyu Morodekayi nawe yakora ku irembo ry'ubwami, yari umunyezamu yakora ku irembo ry'ubwami. Igitondo kimwe sinzi ingene Vashiti yakoze amakosa, umwami akoranya kugira umunsi mukuru kugira ngo amwereke amupresente mu baganwa b'ibwami. Akora umunsi mukuru kugira apresente Vashiti umugore wiwe. Ico gihe amaze kuorganiza umunsi mukuru, Vashiti bamutumako ariko aranka. Amaze kwanka umwami arasanga shigwa arababara cyane, kugeza naho abaganwa b'ibwami bamugira inama, baramubarira atumvirize rero mwami, reka tuguhereze itukugiriye inama, fata abigeme bose bari mu gihugu cawe cose ubakoranirize hamwe, hanyuma baze barakuzanira umwe uza gushima aca asubirira Vashiti. Esiteri yari umukobwa yubaha Imana, yari umukobwa yatinya Imana, yari umukobwa yatinya akaha n'icaha n'igisa naco. Mwuko gutinya Imana no gutinya ibyoza bimukura hagati y'ubusabane yari afitaniye n'Imana, byatumye bimushikana ku nzozi, byatumye bimushikana ku kintu ciza, byatumye bimushikana hahandi atari kwibaza ko ashika. Yarahashitse kumvo yuko yari yubashe Imana, akunda Imana, akorera Imana. Ijambo rirambwira, Bibiliya yatubwiye ngo yakundwa na bose, yafite igikundiro giteye ubwoba. Ese yagize igikundiro kubera iki? Yari umukobwa w'uburanga, yari umukobwa atakwivanga ko ari muri we, yari umukobwa atamarigara yajamwo, yari umukobwa yari we be n'Imana yonyene. Iyo hagize ibimucanga yafukama imbere y'Imana agasenga. Ni nayo mpamvu ubwiza bw'umukobwa bumushikana ibwami, ariko ingeso ziwe nizo zizomuranga cyangwa zizomumenyesha igihe azomarira ibwami. Ubwiza bwa Esiteri bwatumye ashika ibwami, kandi icyagiye kutwemeza neza yuko koko yarashigikiwe n'Imana, nuko ibyo amaze gushikayo yakoze ibintu na Vashiti byari byaramunaniye gukora. Yari umwigeme atajaruza afise. Umwami baramubwira ati rero reka dukoranya abigeme barabakoranya barabazana. Bamaze kubazana, uwa mbere aragenda umwami aramwanka, uwa kabiri umwami aramwanka, uwa gatatu umwami aramwanka. Eske abo babigeme umwami yabanka kubera iki? Ni naco kintu kiko kirakwega akaga mu bajene, bituma usanga twakuza atagikundiro dufise, bituma turiko dukora ibintu byacu yaba imigambi y'ubuzima ikanga, oro tukibaza ngo tukabura ahantu byafiriye, kumbe nitwe twitwegeye ubwacu atabyo twuzi.
ati twikwegera gute? Hari ingeso abajene turiko turajamwo zidahesha Imana icubahiro, bituma Imana ikureka ukabikora muga nawe yakurindira ukarindira inkoni yayo. Ni nayo mpamvu Bibiliya imbwira ngo ngurabikora kenshi nkihorera, ngo uzovunagurwa giturumbuka ngo utagira kitabara, ngo ubikora kenshi nkihorera ukibaza ngo mwanye nawe. Ni nayo mpamvu abigeme cankwe abasore bariko bagiranira amasezerano na Satani mu buryo batazi, bariko bagiranira ubusabane na Satani mu buryo butazi. Esiteri kugira ngo abe umwamikazi nuko icambere yari yarinze ubukumi bwiwe, nuko ica kabiri yakunda Imana, nuko ica gatatu yakorera Imana, nuko ica kane yari umukiranutsi yubaha Imana. Ni nayo mpamvu benshi tutariko tuva ngo tuko turasenga tukavuga tuko turakorera Imana, mugabo ikunga tuko dukorera Imana turiko tuyikorera ku munwa, ariko mu mutima ibwina nta kintu na kimwe tuko turakora ngo kinezereze Imana. Ni nayo mpamvu Esiteri amaze kunezereza Imana byamuviriyemo umugisha, byamuviriyemo igisubizo. Uwahoze yavutse ari imfuvyi aza kwisanga yabaye umwamikazi kumvo yuko yakunze Imana ndetse anakura atabwibone afite. Nariko ndavuga abakobwa benshi canke abasore bariko bagirana amasezerano na Satani mu buryo batazi. Iki kintu kinyumvirize neza muntu wese uri kurankurikirana kwicano ya Tarasisi Hope Ministry TV. Igihe Kristo yazangaha kwisi kugira tugiranire amasezerano, agiranire isezerano natwe yamenye amaraso kugira dushike igihuzu cari gikingiriye ahera gitabukemo kubiri, nuko yabanje ababazwa ku bwacu. Kristo kugira ngo twishikire cyangwa se tube abana biwe nuko hari amaraso yasheshe. Ikiriko kirambabaza abeshi muriko mumena amaraso mukayamenera amaraso abadayimoni. Ati muriko mubikora mu buryo bwoko ki? Abakobwa benshi muri kino gihe ntibariko bararinda ubukumi bwabo, ntibariko bararinda ubukumi bwabo, bariko baramena amaraso, bakamena amaraso. Ingerageje kuvuga neza mukungane muriko mumena amaraso, bariko mufata izi nkundo muriko murakundana, mugasanga muriko mukundana inkundo atari novuga ntago ari fiançailles, muriko mukundana copinage. Copinage najyo nta kindi kintu kwega atari ubusambanyi. Ubwo busambanyi nabwo bugakwega izindi ngaruka mbi zikabakwegera mu gihe muzokura cyangwa se mu gihe muzogera kubaka ingo zanyu. Ni nayo mpamvu igihe cyose wa mwana w'umukobwa cyangwa w'umuhungu iyo uryamanye n'umwana w'umuhungu hanyuma akaguca ubusugi ubucance bwawe, amaraso ajya amaraso, abadayimoni baravikuzimu bakayatora bakayamanukana ikuzimu. Ni nayo mpamvu abamama benshi bari kububaka ingo zigasambuka. Ni nayo mpamvu abapapa benshi bari kububaka ingo zigasambuka mugabo ntibamenya aho byapfiriye. Ubu usanga umukobwa agize mariage inyuma y'amezi 3 aragize divorce, ukabura ahantu vyafiriye hehe? Umugabo wawe w'isezerano nujya yaguciye urusugi kandi nujya yamenya amaraso akagukura ubucace bwawe, ariko ntiyagutwara. Ujya niwe mugabo wawe w'isezerano. Rero ujya mugabo wundi abagutwaye bitwa ndaguharwa kuri umusuma. Ni nayo mpamvu abantu benshi ingo nyinshi ziriko zirasambuka kubera iki? Abagabo babo cyangwa abafasha babo babatakaje kera. Abari kubabera abagabo sibo babatwaye, ababaciye bwa bucace bwabo sibo babatawaye. Ni nayo mpamvu rero gituma ingo nyinshi ziko zirasambuka. Iyo ugeze mariage ugatwarwa n'umugabo ukaca ugenda baramaze kudeveja utari umukobwa waramaze kuba umugore, kuko iyo maze gutuba usugiga ubucitse umugore, kuko uri umugore w'umuntu babikoze n'umuntu, babikoze n'umusore ukabikora n'umugabo. Rero ni nayo mpamvu abantu benshi ingo nyinshi ziriko zirasambuka bakabura aho byapfiriye. Oro nibabanze basubiza amaso inyuma. Ndi ku ijambo rivuga ingene Esther yatoranye kumva yuko yari umukobwa atagira kanenge, nta nenge nimwe yari afise.
rero iyo ugiye kubaka ukubakana n'umugabo atari uwawe, baba dayimoni barafata ya maraso baza bagatora igihe wiyiba cyangwa igihe bakora kijya cyacu ubusambanyi, barava ikuzimu bakayazana bakayadekarara mu rugo rwawe. Ni naco gihe usanga umugabo atacizera umugore, ni naco n'igihe n'umugore atacizera umugabo, kuko umugabo avuga ati n'ubundi nagutwaye utari veje, ntacyo nyemeza neza yuko n'ubu utobikora, icyatumye bikora kera na n'ubu wobikora. Ukaca usanga buri munsi haminya injyane, hama ukudahuza. Kubera iki? Dayimoni buri gihe araza akazana ya maraso akayareklama. Dayimoni araza kuri wa mugabo akaza amajwi menshi y'abadayimoni akamubwira ati erega n'ubwo wamutwaye ujya ni umusambanyi, yari umusambanyi, wibuke kutamutwaye akwiye. Ni nayo mpamvu ingo nyinshi ziriko zirasambuka mu buryo batazi, kandi bakibagira yuko icyacu umusambanyi iyo gikoze ni icyaha ucumira ku mubiri wawe, ni icyaha ucumura ku mubiri wawe, ugacumura no ku Mana yo mu ijuru, ukazocumura no kubazokuba n'abantu bazogukomokaho, umuryango uzogukomokaho. Ni nayo mpamvu ni icyaha iyo ukoze icyacu ubusambanyi, ni icyaha afite ujya muntu mucitse umubiri umwe, kuko n'ibintu bibera mu mubiri ndani mucitse umubiri umwe. Ni nayo mpamvu abantu benshi bariko barakora ugasanga basubiye inyuma, bariko barahiga ubuzima bikanka, ugasanga bamwe inyatsi mu maboko, ugasanga barakora ku bintu nibifatika. Kubera iki? Vyapfiriye igihe hakugira wiyegereza Imana, ahubwo wiyegereje abantu, bituma usanga wisanga mu cacu ubusambanyi. Ni nayo mpamvu ucumura ku Mana yo mu ijuru, ugacumura ku mubiri wawe. Ni cyagiye iyo ukoze iki cyaha, ni icyaha kibi gituma kigukura ko igikundiro, kigakura ko ukwemegwa, kigakura ko icyizere ku bantu. Ni icyaha ukoze, ni icyaha cyatumye na Sodomu na Gomora Imana yirimbura. Ni icyaha iyo gikoze Imana idashobora kukwihanganira. Ni nayo mpamvu abantu benshi bariko bisanga mu buzima batazi, bariko bisanga babaka ingo zikabomoka. Kubera iki? Bagiraniye amasezerano na Satani mu buryo batazi, bagiraniye amasezerano n'abadayimoni mu buryo batazi. Reka ndakubwire wa mwigemewe, ni wasigama ubwigeme bwawe, hanyuma bigashika Imana ikakugirira ibako cyangwa ikakugirira neza, ukagira mariage, ugatwarwa n'uwo mukobwa ukiri verge, iyo ajya amaraso mukoze rapport sexuel, iyo uryamanye n'umugabo wawe mwanditswe mwashingiwe mu ishengero, ajya amaraso, abamarayika baraza bakayatwara. Niyo maraso azarakuburanira. N'igihe ushwanye n'umugabo, abamarayika baramanuka bakava mu ijuru bakamubwira ngo wibuke ko wamukuye wabakwiye, wibuke ko yari umukobwa yuba, wibuke. bafite bakagerageza kumwibutsa ibintu yasanze bikuriko. Ni nayo mpamvu wamwigemewe woshobora utaragira Satani ataragutera agukura ubwo busugi bwawe, cyangwa se ahure na Satani n'abadayimoni batume bakosha uje mu ngeso z'ubusambanyi. Worinda ubusugi bwawe, worinda ubwigeme bwawe, kuko igihe cyose uzoburinda nico gihe n'abamarayika bazokurinda, naco gihe abamarayika bo bazokuburanira, naco gihe ajya amaraso niyo azokuvugira imbere y'urugo rwawe n'imbere y'abana bawe. Igituma abantu benshi toko turahezagirwa nuko agafata ajya amaraso akayadugana mu ijuru. Ni naco gihe iyo uriko wubatse urugo usanga niyo bishitse mugashwana n'umugabo, marayika w'Imana araza akamugendera akamuga ati wibuke kariwe wamukuye ubwigeme bwiwe. Ni nayo mpamvu icyizere Imana ica yongera igasubira ikubaka urukundo hagati yanyu. Kubera iki? Mwese mwahuye mugikwiye. Iyo ukoze rero iki cyacu ubusambanyi, ugatakaza ubwigeme bwawe cyangwa se ubukumi bwawe utaraja ku mugabo, bikuzanira karanda mu muryango. Umuryango wa nubwo uca ku mugabo ukabyara n'abana bawe, iyo comportement, iyo ngeso izobafata. Ni nayo mpamvu ndiko ndahura n'abigeme benshi babuze abagabo bakagwa basenga ngo Imana ngo bahereza abagabo, kumbe umugabo yaramutakaje, umugabo yaramufise, yaramutakaje, akaguma asenga Imana ngo umuhe umugabo kandi umugabo yaramufise. Banzurabe
eske ndacakwiye aho nsaba umugabo. Esiteri kugira ronke uyu mugabo mwamika uyu mwami Hasiwerusi nuko yarakwiye, nuko yarakira umukobwa akwije ubukobwa bwiwe. Ni naco gihe yasenga ati Mana mpereza umugabo. Ayo masengesho Imana yarayumvise maze iramwishura. Eske nawe uri kusenga Imana iguha umugabo uricakwiye? Warazigamye ubukumi bwawe, warazigamye ubwigeme bwawe. Umugabo Imana yaramuguhaye n'urya nyene. Subiza amaso inyuma urabe. Ni nayo mpamvu inyuma y'ibyo iyo udatahuye iryo banga usanga nimba warakoze cacu ubusambanyi ugatwara inda, uwo mwana uvyaye nawe azotegerezwa gutera inda canke atwarindira iwabo kubera iki ni karanda n'icyaha. Iyo ugikoze uko ucumuye ku mubiri wawe, ucumuye no kubazogukomokaho hose. Ni nayo mpamvu wamwigemewe utegereza kwicunga, ni nayo mpamvu wamusorewe utegereza kwicunga. Iyo wihaye agateka Imana iraguhereza agateka. Ni nayo mpamvu Imana ivuga ngo mutange ngo imibiri yanyu ibi bimaze bihimbara Uhoraho. Ni nayo mpamvu kera iyo ugiye gutanga ikimazi watanga ikimazi kitagira agasembwa, watanga ikimazi Imana nayo nyene yishimira. Eske uyu mubiri wawe urabona ko Imana wishimiye? Eske uri kurawukoresha uko Imana ishaka cyangwa uri kurawukoresha uko wewe ushaka? Nshuti yanje mukundwa, iyo umenye Imana cyangwa se ugatahura ibanga ry'Imana, Imana iragushikana ku ndoto zawe. Banza usubize amaso inyuma urabe rero, eske ubu buzima ndiko ndabamwo kirakuzanira ingaruka mbi? Ati ingarukuzanira n'igiki? Iyo upanze gukora icacu ubusambanyi, kira muntu wese mwino si y'Imana agendana amadayimoni inyuma yiwe igihumbi abarindiriye yuko agwa mu cyaha aca mwataka. Rero iyo ukoze iki cacu ubusambanyi uwo mugikoranye abadayimoni bamaze kubahereza ikibanza. Ni kuvuga yuko rero baba dayimoni igihumbi bakugendera inyuma kumva yuko bamaze kugwa muri caca, wewe umukobwa uhereza amadayimoni sense, umuhungu nakaguhereza sense. Iyo rero bihuriranye nuko amadayimoni umwe muri mwebwe akaze, usanga wanaturubuye, usanga uri kurabikora ugashaka no kubikora ku mugaragaro. Ni nayo mpamvu Imana iratanga amahirwe ya kabiri nimba byarashitse ugasanga warakoze ico kintu utaziganije ubukumi bwawe. Ongera ufukame imbere y'Imana, winginge uririra Imana uyisame imbabazi, kuko Imana ni nyembabazi ikunda guharira maze kugirire neza, ikwibuke nkuko yibutse Esiteri ikamugira umwamikazi. Reka nimba wa musore we waraciye mwibi bintu nawe ufukama imbere y'Imana usaba imbabazi, kumva yuko n'umuvumo ukurikirana, n'umuvumo gukurikira ushobora gukurikira n'abana bawe n'abazogukomokaho. kubera iki? Kesho uzurabe iyo umumwigeme yavyariye iwabo, umwana byaye iyo atabaye atagize ibanga asenga Imana, yatagize ibanga asenga Imana, usanga iyo karanda yamukurikiye nawe azovyara n'uzo mukomoka havyarira iwabo, n'uzo mukomoka havyarira iwabo. N'umuhungu usanga ateye inda n'uwazovyara azotera inda hanze. Bivuze ngo rero ni karanda. Iyo karanda rero muntu w'Imana ndagomba ko witandukanya n'iyo minyororo ya Satani yakuboshe, n'iyo minyororo Satani yakwizinge ko uyivutagure, usenga Imana. Warabikoze usenga Imana ikubabarire, maze Imana isubire guhereza amahirwe ya kabiri, hanyuma ubone kwitegenza. Kuko abicu usanga bagenda baraboshwe, usanga bagenda na yandi majwi ngo bandanye ukora nta kibazo uzihane ejo, ariko ndakuzaniye ijambo wihane, Imana ikwibuke nkuko yibutse Esiteri. Abumvise amajambo y'Imana, umwami Yesu abahezagire. Amen. Murakoze cyane, murakoze cyane ku ngaburo nziza mweje kutugaburira hano muri studio yacu Tarsis of Police TV. Ariko dukurikirana, mwashoboye kumviriza, mwashoboye kumukurikirana, mwashoboye kumva ubutumwa bwiza ashoboye kusigurira isi yose, kugira ngo nabo bumve, kugira ngo nabo bahinduke. Urumva neza yuko aravuze ijambo yuko iyo wagize kiya gikorwa ukagikorana n'umuntu
hama ugashishikara uvuga yuko ati Mana mu mugabo tuzabana gushika gupfa, ariko ugasanga wibagiye yuko wa mugabo yawukorera cyaha ukiri wanyu na wakiri wabo niwe wa mugabo Imana yaraguhaye, ariko kuri no saha uri kuravuga ati Mana mu mugabo. Ego urakoze kutubwiriye jambo kandi yatubwiye neza yuko no mu rubyaro rwawe birashobora kugushikira ukiyumvira bivaho bavuye ntukibagira yuko byagushikiye wewe. Ego reka tumubaze gato kuko yadusiguriye buno butumwa bw'uyu munsi ikigwa cyerekeye ubusambanyi. Ego mukozi w'Imana urakoze. Ikibazo nyezina nshaka kubaza sikindi, hari ugwaruka ruvuga yuko icyaha cy'ubusambanyi cyari icyaha cya kera, ariko ubu icyaha cy'ubusambanyi gifatira ku muntu aba yubatse ubwiwe akarenga ibigo. Bobo iyo misore ivuga imvugo nk'iyo ubayibabwiye iki? Nayo mpamvu abasore benshi nogerageza kubabwira icyaha cy'ubusambanyi ni icyaha gikogwa mu gihe utaruba kugwawe n'igihe atani ivyiyumviro uragira. Ni nayo mpamvu icyaha cy'ubusambanyi gikwega n'igihe ugiye mu bintu vy'inkundo hataragera kurongora. Abajene benshi rero bariko bikiga mu kiza bakavuga ngo barakundanye, badakundanye urukundo rwo kugwimbona kazoza cyangwa rwa kazoza, ahubwo bakundanye urukundo rwa heterosexuel, bumve ko bonezereza imibiri. Rero abajene ndagomba kubahanura, icyaha cy'ubusambanyi ni kibi, ni karanda, ni icyaha iyo ukoze ewana utafukamye wingingira Imana, ni icyaha kidashobora kuvako kandi Imana irakurindira nihorera uri kurabikora ikihorera, ariko bikazokugirira ingaruka mbi mu gihe ugeze kuba kugwawe. Ni nayo mpamvu abajene no bahanura bovavanura n'ibintu by'inkundo, nambuze yuko hataragera yuko urongora, reka iby'inkundo. Nimba ubona yuko ataburyo ufise bwo ko ushobora kurongora, reka cikamba usubira ucikamba kuko ntabwo uragera. Ego murakoze cyane kuduha impanuro no guha impanuro iyo misore ndetse nabubatse nawe nyine urumva yuko bagirizwa n'imisore ko aribo bakora ivyo vyaha. Bobo abo basanzwe bubatse bobo tubahanuye iki nabo bumve impanuro kubyo twigishije kugira ngo nabo bibakore, kugira ngo nabo bahinduke bave muri iyo nzira baje mu nzira. Abo bubatse no bahanura yuko ngerageje kenshi abariko babikora bubatse n'abantu babikoze bakira abajene, bituma bageze kubaka ingo zabo yangeso bakora bakira abajene bumva bo bandanya bayikora bamaze kuba abagabo. Ni nayo mpamvu ikicaha iyo gikoze nubwo umugabo ubuhehesi bugugumamwo ugumubona yuko umugore wawe ntiyokubumba, ubumva umengo ntiwobumbwa na kamwe, ugushaka kuguma wumvirize n'abandi ukungene bameze, ariko no kubwira umugore n'umwe. Ni nayo mpamvu aba papa aba mama, hari n'abamama bata ingo zabo bakarenga ibigo bakagenda, ugasanga bariko baronona urugo rwabo, ugasanga mu rugo rwabo nta mahoro hari. Igihe cyose iyo mu rugo atamahoro hari, ibice 70% bituruka kw'ico cyaha cy'ubusambanyi. Ni nayo mpamvu bapapa beza bamama beza Imana yamaze kugirira ubuntu ikabahereza izo ngo ni muzibungabunge. Nimba uzi yuko Imana yaguhaye urugo, uzi yuko wari warataye ubusugi bwawe, warataye ubukumi bwawe, ayo n'amahigo ya kabiri Imana yaguhaye. Ubundi amahigo ya mbere nujya muntu yaguciye burya bucance bwawe niwe wari umugabo wawe wa mbere, ariko kumva yuko urukundo Imana igukunda yemerereza amahigo ya kabiri, Imana iguhereza umugabo wa kabiri. Ni nayo mpamvu wogerageza kumubumba, wogerageza kumubungabunga, kuko
ariko igihe cyose ugerageje kumushavuza aguma sana ya image ya kera ati ntabwo ari jewe hari ubundi mwabikoze. Ni nayo mpamvu rero mwogerageza gucunga ingo zanyu mugacunga n'abana banyu. Ababikoze naho mu kutamenya nibwo warose urwo rugo fuka musenga uvuga ati Mana narigeze kumenja mbabarira unyubakire runo rugo. Murakoze cyane ko ngaburo nziza nkiyo uduhaye no ku mandoro nziza uhaye ariko dukurikirana hano ku rubuga rwacu kwa Tarcisse Hope Ministry TV. Reka dushimire n'abari dukurikirana hano ku rubuga rwacu ukunyene bitanze kugira ngo bakurikirane twebwe turavuga ubutumwa mwene data aje gushikiriza hano ku rubuga rwacu rwa Tarcisse Hope Ministry TV. Turashimiye kumwine muhama mushishikara mu bivyanyu ibikorwa ingendo ariko kugira ngo mukurikirane ibino biganiro bica hano kuri Tarcisse Hope Ministry TV. Turakoze n'umuko cameraman wacu ariwe Emmanuel Graphic kuko ngine byifatamwo ibihe byose mu kuduhereza amasanamu meza amafoto meza ndetse ibiganiro bigenda neza. Murakoze, ciao ciao. Tarcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.